Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sore teman-teman, selatan stasiun Susuhan. Alhamdulillah sore ini cuacanya cerah sekali ya. Biasanya di Kediri diguyur hujan ya setiap sore. Pada sore hari ini saya akan mengabadikan persilangan kereta api Indoho dengan kereta api Indoho. Terlihat ya wesel berapa ini depan saya ini, wesel 1 kalau enggak 2 ya, ini sudah mengindikasikan 11B atau belok jalur 2 yang nantinya kereta api Indoho dengan relasi Blitar, Kertosono, Surabaya akan masuk belok stasiun Susuhan untuk bersilang dengan sesama kereta api Indoho dari arah sebaliknya dengan relasi Surabaya, Kertosono, Blitar. Mungkin kereta api Indoho-nya masih di stasiun Kediri di depan sana ya, tempat ada sinyal masuk stasiun Susuhan pihak Kediri. Kita tunggu ya kereta api Indoho-nya masuk stasiun Susuhan.
Terima kasih teman-teman yang telah menonton video saya. Jangan lupa untuk subscribe. Terima kasih yang sudah subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.